Bioloogia on teadus, mis uurib elu. Tõesti. Ma olen nii surnud. Tegelikult ta ei ole surnud. Ta on täiesti elus. Kust ma seda tean? Sest ma näen, et tal on elus olendi tunnused. Ja selles videoõpsi bioloogia videos me vaatamegi, millised on elu tunnused, ehk mis ühendab Otti, mind, sind, lõvi, lepatriinut, kibuvitsapõõsast ja ainurakset organismi. Ilmselgelt mina olen praegu elus. Sina, kui sa seda videot vaatad, oled ilmselt ka elus. Isegi see puu siin stuudioakna taga on elus. Või see taim siin. On see ikka elus või? Ikka on küll. Aga auto, mis väljas tänaval sõidab, ei ole elus. Su nutitelefon või arvuti, millega sa seda videot vaatad, ei ole elus. See tool, mille peal sa istud. Kui see on tehtud puust, siis kunagi see oli elus, kuid nüüd enam ei ole. Mille põhjal me saame öelda, et üks asi on elus ja teine asi ei ole? Üldiselt me saame juba peale vaadates aru, kui miski või keegi on elus või surnud. Nimetagem seda kas või kõhutundeks. Kõhutunne on üks asi, kuid teaduses peab olema ikkagi täpne. Proovi sõnastada, mis on elu. Mis siis oleks elu täpne definitsioon? Olegi nii lihtne, eks? Selleks, et eristada, kas miski on elus või mitte, tuleb teha nimekiri tunnustest, mis kirjeldavad ainult elusaid organisme. Õnneks on bioloogid need põhitunnused selgeks teinud ja välja nuputanud. Tuleb meeles pidada seda. Elusatel organismidel peavad olema kõik need tunnused. Kui mõni on puudu, siis järelikult pole tegu elusa organismiga. Mis need põhitunnused siis on? Vaatame lähemalt. Ühtlasi saame kontrollida, kas Ott ikka on elus või mitte. Oh, korja! Esimene põhitunnus on rakuline ehitus. Rakk ongi kõige väiksem eluüksus, millel on kõik elutunnused. Kõik elusorganismid koosnevad ühest rakust või paljudest rakkudest. Üherakuliste organismide hulka kuuluvad bakterid, protistid ning mõned seened. Hulkraksed organismid koosnevad paljudest rakkudest ja need rakud teevad oma vahel koostööd. Kui me uuriksime Oti keha mikroskoobiga, siis näeksime, et see koosneb tõepoolest rakkudest. Järgmine põhitunnus on, et elusorganismid on kõrge organiseerituse tasemega. Isegi üherakulised organismid on keerulise ehitusega. Nad koosnevad erinevat tüüpi molekulidest, organellidest ja muudest struktuuridest, mis kõik teevad omavahel koostööd ning sõltuvad üksteisest. Kui on tegu suuremate organismidega, näiteks nagu meie, inimesed, siis erinevat tüüpi rakud moodustavad kudesid, näiteks epiteelkude ehk kattekude ja näiteks sidekude. Koed moodustavad organeid, näiteks süda ja kopsud. Neil organitel on kõigil oma ülesanne meie kehas. Näete, Ott on ka täitsa kõrge organiseerituse tasemega. Tal on sellised organid nagu silmad, kõrvad, sügaval sisimas sees on ilmselt ka kopsud ja süda. Kõikidel organismidel on aine- ja energiavahetus. Midagi tuleb sisse ja midagi läheb välja. Elu sõltub keemilistest reaktsioonidest. Need reaktsioonid teevad võimalikuks liikumise, kasvamise, sigimise. Selleks, et neid reaktsioone käimas hoida, on vaja pidevalt tarbida energiat ja toitaineid ning eritada jääkaineid tagasi keskkonda. Aine- ja energiavahetuse kohta vaata lähemalt meie selle teemalist videot. Näete, Ott tarbib toitaineid. Ja ma usun, et üsna varsti läheb tal sellest tekkinud jääke väliskeskkonda eritama. Aga palun mitte siia, on ju. Meil on selleks eraldi kohteks. Elusorganismid on püsiva sisekeskkonna ja sarnase koostisega. Organismidel on eluks sobiv kindel temperatuuri, soolade, vee ja happelisuse tase. Elusad organismid reguleerivad oma sisekeskkonda, et hoida neid kindlaid tingimusi raku funktsioneerimiseks. Näiteks, meie kehatemperatuur peab olema 36,6 kraadi Celsiuse järgi. Juba ühekraadine muutus toob kaasa suuri muutusi meie enesetundele. Selle temperatuuri hoidmiseks on meil rida kohastumusi. Kui on liiga kuum, siis jahutame. Veresooned hakkavad laienema ja me higistame.
Kui on külm, siis veresooned ahenevad ja me hakkame pärisema. Et hoida ühtlast kehatemperatuuri. Sellist sisekeskkonna stabiilsena hoidmist nimetatakse homöostaasiks. Kehatemperatuuri sudavad ise hoidavaid linnud ja imetajad. Teised organismid sõltuvad välistemperatuurist. Kontrollime, kas Ott suudab hoida oma stabiilset sisekeskkonda. Nii, pistame selle sisse endale. Nüüd soojendame Otti. Fööniga. Ikka 36,6. Nüüd jahutame Otti. Ikka 36,6. Elusorganismid kasvavad ja arenevad. Üherakulised organismid muutuvad suuremaks ja mitmerakulistes organismides tekib palju rakke läbi rakujagunemise. Ka sina ja mina alustasime üherakulisena. Aga vaata meid nüüd. Nüüd on meil väga palju rakke. Arenemise käigus muutub organismide ehitus. Kasvamine põhineb reaktsioonidel, mille käigus ehitatakse sellistest väiksematest molekulidest, nagu aminohapped ja glükoos, suuremaid, keerukamaid molekule, nagu valgud, DNA ja RNA. Üldiselt on kõikide elusorganismide elukäik sama. Sünnime, kasvame, areneme ning sureme. Samamoodi Ott sündis kunagi. Siis oli ta laps. Ott oli nii nunnu. Ja siis ta järjest kasvas ja kasvas. Nüüd on täitsa mees juba. Aga ega ta igavesti kahjuks ei ela. Ehk mullast oled sa võetud ja mullaks pead sa saama. Kõik elusorganismid paljunevad, et luua uusi organisme. Paljunemine võib olla mittesuguline, kus piisab ainult ühest vanemorganismist. Või paljunemine võib olla ka suguline, mille puhul on vaja kahte vanemorganismi. Üherakulised organismid, nagu bakterid, suudavad paljuneda lihtsalt pooldumise teel. Ühest saab kaks. Mittesuguliselt paljunevad kõik üherakulised organismid, kuid seda esineb ka seene, taime ja loomariigis. Sugulisel paljunemisel on vaja ka kahte organismi. Sugurakud toodetakse erinevate vanemate poolt. Kummaski on pool vanema geneetilisest materjalist. Selleks, et uus organism saaks hakata kasvama, peab toimuma viljastumine. Ehk sugurakud peavad kokku sulanduma, mille tulemusena tekib uus rakk, millel on täis komplekt geneetilist materjali. Ja alles siis hakkab arenema uus organism. Hulkraksed organismid paljunevad peamiselt suguliselt. Ott ei ole minu teada seni paljunenud, aga see paistab olevat bioloogiliselt võimalik. Elusorganismid reageerivad ärritusele. Näiteks, kui lähed kogemata käega vastu kuuma potti, siis tõmbad käe kiiresti ära. Või näiteks paljud taimed keeravad ennast sinna poole, kust poolt päike paistab. Reageerimine toimub nii ainuraksetel kui hulkraksetel. Põhimõtteliselt ühte moodi. Retseptorvalkude abil. Proovime järgi. Reageerib ärritusele. Järelikult on elus. Elusorganismide populatsioonid evolutsioneeruvad. Ehk populatsiooni geneetiline koosseis muutub läbi aja. Elu muutub pidevalt. Kindlasti olete kuulnud ütlust, et tugevamad jäävad ellu. Tegelikult pole see üldse nii. Ellu jäävad need, kes on paremini kohastunud antud keskkonda. See tähendab, et mõni pärilik omadus, näiteks tumedam karvavärv või pikem nokk, aitab organismil paremini ellu jääda ja järglasi edasi anda. Läbi erinevate põlvkondade võib see pärilik tunnus muutuda populatsioonis laiemalt levinumaks, mis läbi ka populatsioon on paremini kohastunud oma ümbritsevasse keskkonda. Seda nimetatakse kohastumiseks. Võt seda evolutsioneerumist on ühe organismi puhul pisut keeruline näidata. Ott, kuidas sulle tundub? Kuidas sa oled kohastunud oma ümbritsevasse keskkonda? Kas mõni sinu organismi omadus aitab sul paremini ellu jääda? Näiteks, kui mina ja Ott läheme randa, siis mina muutun punaseks. Aga Ott muutub jumekamaks, sest tal on nahas rohkem melaniini ehk nahapigmenti. Kui me oleme seal päikese käes veel kaua aega, siis mina saan ilmselt nahavähi,
aga Ott suure tõenäosusega mitte. Ehk siis, Ott on päikeselisse keskkonda natuke paremini kohastunud kui mina. Need olidki 8 peamist elutunnust. Ja me võime julgelt tõdeda, et Ott on elus. Tal olid olemas kõik 8 elutunnust. Õnnitlen! Aga vaatleme ka mõnda näidet, kus on esindatud mõni elutunnus, aga mitte kõiki. Näiteks kristallid kasvavad ja on organiseeritud, kuid neil pole rakulist ehitust, aine- ja energiavahetust ega teisi elutunnuseid. Seega kristallid pole elus. Või näiteks viirused. Viirustel on mitu elutunnust, kuid neil puudub rakuline ehitus ning nad ei suuda iseseisvalt paljuneda. Ka pole neil aine- ja energiavahetust. Geneetilise materjali paljundamiseks ning valkude sünteesimiseks kasutatakse peremeesrakku. Seega meie poolt nimetatud nimekirja järgi pole viirused elusorganismid. Tundub nagu ideaalne nimekiri elutunnustest. Kuid lisaks sellele nimekirjale on ka teissuguseid nimekirju, kus on veel teissuguseid tunnuseid. Näiteks mõnes elutunnuste nimekirjas on veel nimetatud liikumist või seda, et organism peab kandma oma pärilikus materjali DNA vormis, et saaksime pidada teda elusaks. Ka see nimekiri, mis mina siin loetlesin, pole päris täiuslik. Võtame näiteks paljunemise tunnuse. Hobuse ja eesli ristsugutis muul on ju pealt vaadates igati elus olend, kuid nad pole võimelised paljunema. Kas see tähendab siis, et nad pole elus? Eks igas reeglis on oma erandid ja kunagi pole ükski selline nimekiri alati 100% kohalduv. Kuid selline süsteemi loomine aitab meil siiski paremini aru saada ja kirjeldada loodust ning elu meie ümber. Siin kohal on ka paslik rõhutada, et need tunnused iseloomustavad elu maal. Kui elu peaks eksisteerima ka maa väliselt, siis need eluvormid ei pruugi üldse olla sarnased meie poolt nimetatud elutunnustega. Lisaks, mida rohkem teadus areneb ja mida rohkem bioloogilisi tunnuseid avastatakse, siis võib aja jooksul tekkida vajadus seda tunnuste nimekirja muuta. Kuid selline see teadus juba on. See areneb ja aja jooksul lähtuvalt sellest, millised uued avastused ja teadmised lisanduvad. Võtame nüüd lühidalt kokku. Bioloogia on teadus, mis uurib elu. Elusaks peame organisme, millel on kõik elutunnused. Koosnevad rakkudest, on keerulise ehitusega, neil on aine- ja energiavahetus, neil on püsiv sisekeskkond, nad kasvavad ja arenevad, nad paljunevad, nad reageerivad ärritusele. Nad evolutsioneeruvad. Aitäh vaatamast! Kui sulle see video meeldis ja tahad selliseid rohkem näha, siis vajuta telli. Otsi videoõps üles Facebookis ja Instagramis ja räägi meist kindlasti sõpradele, sugulastele ja tuttavatele. Anna meile kindlasti kommentaarides teada, kui video tekitas küsimusi või mõtteid. Ole mõnus! Elame veel!